Tlata ay txedmeḍ. Tlata. Tlata ay txedmeḍ. Anɛam. Amek a Rabaḥ almi ur k-nessin ara mliḥ mliḥ? Ayɣer? D acu k-yeǧǧan? Ṣṣaraḥa d rraḥa, il faut être franc et net. Nekk ad k-d-iniɣ, amek ara k-d-iniɣ akken a gma ccɣel-agi-nni, ur t-ddimeɣ ara swaswa s isem-a d lḥirfa. Akka, ur t-ddimeɣ ara d lḥirfa. J'ai autre, tesɛiḍ métier nniḍen, la peinture, décoration, ma tesɛiḍ la peinture, ad truḥ ad k-jebdeɣ amrar. Ad k-nejbed lmitr a xali Belɛid. Maɛlic, akka ḥerz Rebbi, ça fait partie, tusemma de l'art, akk. Akka. Ur t-ddimeɣ ara d lḥirfa, tikkelt-agi akken i k-d-ḥkiɣ zgellin, izad ddexxan. Akka amaruy. Yeffeɣ-d. Tura daɣen ugad a gma d iziden iṣeyyaden. Waḥed di tqiyas. Akka, waḥed di tqiyas, akken qqaren, akken qqaren. Alors, ad d-ḥkuḍ ciṭuḥ. Ad d-ḥkuḍ aṭas. Tili Waqaḍi. Tili Waqaḍi. Xas ulamma keččini deg udekkar, meɛna Tili Waqaḍi tekcem deg wul-ik. Tura tinna c'est une histoire. Akka. Donc, baba, c'est un imam. Oui. Un brave imam. Naɛam. Un brave imam. Ccix lǧameɛ, mačči imi d baba. Maɛlic d ccix lǧameɛ, mais c'est un père démocrate. Ad ak-d-yini lḥikma s taɛrabt, ad ak-d-yini Leqran lɛaḍim, ad ak-d-yini lḥadit ccarif, ad ak-d-yewwet taqbaylit-nni taqurant. Akka, akka. Aṭas i d-ḥefḍeɣ fell-as, ad s-nessiweḍ ass-agi-nni, ilḥeq anda ara yaweḍ, ad isgunfu di telwit, iṛḥem akk wid yemmuten s umata. Amin. Donc, nekkini nɛid nella dinna, à Tilwakadi. Un grand village. D taddart i ḥemmleɣ aṭas, din i luleɣ, din i ɛaceɣ, c'est pas amek ara k-d-iniɣ. Oui, oui, oui. Voilà. Tekcem deg idammen-ik, tekcem deg iẓuran. Non, les habitudes n daglaw din i llant. Din i llant. Ay ameddakel-iw, donc je peux pas, umbeɛd asmi nexdem un décalage. Un décalage parce que baba yeffeɣ sin, c'est bon. Nruḥ ar dihin, ar Udkar, At Ɛmer. Ah, d'accord. Lɛerc n At Ɛmer, ar village Takamra. D winna, c'est mon village natal. Taddart-iw. Voilà, lejdud. Umbeɛd, c'est à travers de là, en 2002, j'ai inspiré une chanson. Xedmeɣ-as un hommage i baba, fell-as leɛfu d ṛṛeḥma, nehder-it-id ya. En même temps, j'ai rendu au village où je suis né. Anda i d-luleɣ, ḥemmleɣ-t aṭas, ad k-d-iniɣ franchement, sans nier les origines, sûrement. Enfin, akka dagi tura, ad profitiɣ une occasion, ad s-nefk sslam d ameqqran i la région. Amek i s-qqaren akkenni? Bon, ad tt-id-mmektiɣ. Di tellement, c'est pas, atni a gma, At Ɛmer, voilà. At Ɛmer, akka i t-id-nniɣ. At Ɛmer, village Takamra, ad s-nefk akk i tessagini sslam d ameqqran, neɣ sslam ameqqran. S tuddsa. S tussda. Afud, amis, merci. Alors, ihi, teswejdeḍ yiwet tezlit uqbel ad nwali tizlit i txedmeḍ akk l'orchestre i d-yeddan yid-k, Allah ibarek. Anɛam. Ad aɣ-d-tawiḍ tajmilt-agi txedmeḍ i Tili Uqaḍi akked baba-k. Yerbeḥ, akka, ad d-nsel tagi srid. Yerbeḥ. Aruḥ a Rabaḥ Semmac, ad k-d-nsel. Bismillah. Rfed agambar-inek. S yisem n Yillu, s yisem Umeɣlal. Voilà. Amin. Tamaziɣt-nni taqurant. Ha, ha, ad nexdem ciṭuḥ ula, ad tt-nxemmer ad d-yerḍef. Bismillah. Yettmeslay tamaziɣt. Maɛlic, ulac aɣilif. Ay afrux ay acawlan, yak ceggɛen yaf-yes leqbal. Rzu ɣer telwaqaḍi, rzu ɣef telwaqaḍi, ay afrux ay acawlan, ad k-ceggɛeɣ ɣef yes leqbal. Rzu ɣef telwaqaḍi, rzu ɣef telwaqaḍi, fuǧfet waɣli-s s lekmal. Ḍefret-in adrum ur tettezgal. Efk-asen sslam i lkulli, ttak-asen sslam s tirni. Ini-asen akk iger-d lḥal, tamara tenǧer lecɣal. Nemsefraq mebla lebɣi, nemsefraq mebla lebɣi. Nḥuss yurez-aɣ lehbal, nesleb ur nuklal. Armi tuɣal d tanumi, armi tuɣal d tanumi, armi tuɣal d tanumi. igenni. Sefḍeɣ daɛwessu f yixef-i. Teqqar tarwa ak txab, thenni tarwa ur tettxab, lmut amdan tegguni. Abrid-is leɛmer ur yexli, d leɛfu deg-s ṭṭalab, d leɛfu s neṭṭalab. Nnan mer ad d-yesteqsi, yeṣɛeb iɣleb lewsi. Win yeqsed yeddem-it iɣab, win yedhem yeddem-it iɣab. Ula ara ɣ-d-ig imeṭṭi, yemma ṣber i Rebbi. Naji as yesfeḍ leɛtab, dɛu as yesfeḍ leɛtab, dɛu as yesfeḍ leɛtab. Tanemmirt. Ad ken-iḥrez Rebbi. Igerrez ccɣel a xali. Ma la composition musicale-inek teččur. Teččur, mbeɛd, mbeɛd gina, franchement, ticki ad gina akka ḥeqq Rebbi lɛaḍim, yeɛni. Ma sɛiɣ ni lposte, ur sɛiɣ ara lposte, neɣ akka CD, fa ṭerfeɣ ayennat. Ttḥessiseɣ kan, c'est tout. Je compose, mais de temps en temps, je tombe, tisemma deg les notes, ifennanen. Nnayeḍ. C'est normal. Reconnaissant. Tban, tban, c'est normal. J'ai tombé, j'ai tombé. Taki, j'ai tombé. Takfarinas, ad t-iḥrez Rebbi. Tewwiḍ akka ciṭuḥ akka. وتعاونوا على البر والتقوى. صح. Meslayeɣ-d ciṭuḥ ɣef Tiliwaqaḍi, a Ǧilali. Atan aṭas i ɣ-d-yettwalin syin. Akka, taddart Tiliwaqaḍi, d abur d iḍulan i ula d nekkini. C'est l'un des plus grands villages, zemreɣ ad d-iniɣ, si ce n'est pas le plus grand, bon, llan leflaya ɛla kulli ḥal, mais c'est l'un des plus grands villages, lɛerc At Weɣlis. Donc, yezga-d deg la commune Suq Ufella, tɣiwant n Suq Ufella, la daïra n Cmini. Daïra n Cmini. Aṭas daɣen i sɛan akka ifennanen nniḍen, sɛan wid yeɣran, sɛan, Allah ibarek. Win ad d-yaddren leflay d Tiliwaqaḍi, amek i d-tenniḍ, lɛerc At Weɣlis weḥd-s. Alors, Tiliwaqaḍi, meḥsub Tiliwa i yellan aṭas dinna, semman-t ɣef Tiliwa, Bafeḍ Lqaḍi, neɣ, kul yiwen amek. Xas. Tagi, a gma, Tiliwaqaḍi. Tagi, d'après Amimer Bermṭan, Ibeṭṭar, amek i s-qqaren akken, semmeḥ-iyi ad d-mmektiɣ isem-is. Biṭar Zwiya waqila, neɣ Zehwa. Maɛlic, j'ai oublié son nom. Biṭar Zwiya, neɣ Zehwa. Bon, ad d-yini, ini-as Sliman Ɛazam, imi d-nnan, i d-nenna, wamma tili ur d-nenna ara. Akka am nekkni. Donc, d'après eux, zik-nni, au royaume de Koukou. Voilà, i tgelda n Ḥmed Ulqaḍi, les Buxtuc. Il y avait quelqu'un i d-iruḥen sina, ur ẓriɣ d Lqaḍi Ḥmed neɣ d Ḥmed Ulqaḍi neɣ d wabaɛḍ, jejma, deg le royaume n Dagras. Iɛedda-d sina taddart-nni, apparemment loin. Lweqt-nni a gma, win les Turcs. Lawan les Turcs. Akka ḥrez Rebbi. Voilà. Umbeɛd deg yimir ikcem-d ar din, yufa-t-id belli sɛan aman. Sɛan aman, tiɛwinin, mais c'est que setten-ten à la tradition, amek akken, iqremya, tihin tagi, akka, s iqremya zik-nni, s iqremya, tihin tagi. Umbeɛd yewwi-yasen-d taɣerma, une civilisation. Une civilisation, d acu-tt? Il a fondé la première fontaine dinna, taɣerma. Umbeɛd, les gens de village-nni, imir-nni, ay ameddakel-iw, les gens de village-nni. At taddart. Voilà, at taddart-nni, akka ḥrez Rebbi. Maɛlic, ini-as je parle français pour dire aux Français qu'on n'est pas français. Maɛlic. At taddart-nni, maɛlic, samḥ-iyi kan. At taddart-nni, un titre. Fehmeḍ? Fkan-as un titre. D acu-t? Semman-as tala, un titre de reconnaissance et récompense. Nnan-as Tala Lqaḍi. Semḥ-iyi. Umbeɛd imir, nniɣ-ak taddart-nni tesɛa aṭas n waman. Akka i k-d-nniɣ toujours, fkan-as un galon, aṭaɣan, ɛelqen-as aṭaɣan, i qqaren a gma s teqbaylit. Un galon da. Un galon, aṭaɣan, aṭaɣan i s-qqaren en kabyle. Xaṭer zik-nni qqaren-ak, ẓer d acu qqaren zik-nni d aṭaɣan. Le yatagan, s trumit le yatagan, d ssif-nni, aṭaɣan, aṭaɣan. Qqaren-as amenǧa iɛelleq aṭaɣan, yezzi-d tiḥmilt d yiri-s. Le porte-fusée, maɛlic. Ur d-nekcem ara dagi. Ya Rabaḥ. Akka ḥerz Rebbi ma d kečč. Atan akka srid ɛinani tabrɛina. Aserwaḍ i lqedra. Xaṭi, maɛlic, ur k-ttcufuɣ ara, imdaken, ur tqellqeḍ. D ayen i yellan deg-k. Ur ttcufuɣ ara qeddur. D ayen i yellan deg-k, ayen i yellan. Ḥedd i teqyac, wallah, je t'estime, franchement, c'est un artiste. Bon, je jette pas les fleurs. Ad tkemmleḍ. Ad tili wakad. Yenna-ak akken toujours. Au sous-titre, akka, ama. Semman-as Tili Waqadi. Ɛellqen-as. Et que, imir-nni, d acu ay d-iniɣ a gma, imir-nni, zzman-nni, lqaḍi, un gouverneur. Ah oui. Alors, soit yili c'est un wali, neɣ c'est un procureur, neɣ c'est un président, neɣ c'est pas, si zma deg lweqt-nni, mbeɛd semman-as Tili Wa Lqaḍi. Voilà, à peu près l'histoire. D'après Amim Remḍan et Biṭar Zwiya. Biṭar Zehwa. Merci, mon ami. Tanemmirt. Akka ḥerz Rebbi. Tanemmirt tameqqrant. Saḥit. U Tili Waqaḍi teččur d tizzegzewt am wakken i d-yenna, lxaṭer llan waman. Voilà. Acu n lfakya i d-yettemɣin dinna? Ahat yella ṛṛemman, neɣ ala? Anda llan waman, ad yili ṛṛemman, Ba, ṛṛemman, ǧiha Uqbu, oui, Geldaman. Geldaman, c'est connu pour ça, mais Geldaman, ba, deg Uqbu, c'est Aqbu. Mais tibḥirin akk sɛant ṛṛemman meḥsub, akk tuddar Twaɣlis meḥsub. Ṛṛemman, c'est connu. U yerna ɣer Twaɣlis, Ǧilali, d yiwet tama di tmurt, deg ɣran aṭas yimdanen dinna. Aṭas imusnawen, ṭṭebba, les avocats, les ingénieurs, imusnawen imeqqranen i d-yeffɣen deg At Waɣlis. C'est connu, At Waɣlis. Akka, le premier pilote, le premier pilote. Ah, ouais, bien sûr, bien sûr. Voilà, Muḥend Crif Saḥli, ad t-yerḥem Rebbi. Aṭas imusnawen i nesɛa, effectivement. Ɛebderreḥman, amek akken, win yellan akka dinna deg tnebder. Aṭas, aṭas. At Waɣlis, Yusef Abǧawi, ad t-yerḥem Rebbi. Akken acu bɣiɣ ad nadiɣ, ilaq ad d-afeɣ win ay d-yemlen yiwwas d acu i yebɣa ad d-yini aɣlis. Axaṭer At Waɣlis, ma akka i t-id-nenna yiwet tikkelt, le W-nni d addad amaruz, c'est un état d'annexion kan. At Waɣlis, netta isem aḥeqqani, c'est d aɣlis. C'est un prénom berbère, amaziɣ, d aɣlis. Si j'ai entendu autre histoire. Acu-tt? At Waɣlis. Samḥ-iyi, ak-d-ini, imi d-nnan i d-nenna toujours. Nekkni ur d-nlul ara imir-nni, c'est un vieux. Samḥ-iyi, c'est un vieux i yi-d-yeḥkan nekkini, yenna-yak At Waɣlis-agi. Waɣlis, yenna-yak c'est un grec. Netta, il était, netta, il est netta, Mezgug, attends, voilà, netta, Mezgug, Berquq, xaṭi. Berquq, d taddart xwali, Izerruqen, ad s-nefk daki, sslam d aḥmayan. Akken sin akken, Saɛd, d yid-k. Alors, ad nuɣal ar Waɣlis, ar din i yetteddu, ar din i yetteddu. C'est un grec, pardon. C'est un grec. Isem-is Ulysse, exactement. Samḥ-iyi, Ulysse, Ulysse. Iruḥ-d sina, iruḥ-d sina, il était, c'est des amis, wigi i k-d-nniɣ akka. Netta, yella Mezgug, yella Berquq, Izerruqen. Taddart xwali, maɛlic. Imi d-ilḥeq ar dinna, netta normalement Ulysse i s-qqaren. Umbeɛd, les gens dinna lweqt-nni, les gens lweqt-nni imir-nni ur ssinen ara ad prononsin Ulysse. Vraiment, ils n'arrivent pas à prononcer Ulysse. D acu i yexdem? Yeqqaren-as Waɣlis. Umbeɛd Waɣlis izweǧ tameṭṭut-is, wala ma ɛelmeɣ. Steqsaɣ amɣar-nni, ɛsan-t-id tameṭṭut-is, yenna-d aḥeqq Rebbi ma ɛelmeɣ. Maɛlic, izweǧ, yesɛa-d Ẓadi. At Ẓadi. Yesɛa-d At Ṣula. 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 Voilà, yesɛa-d At Ṣula. Yesɛa-d Zunṭar. Oui, tlata. Yesɛa-d Maksan. Maksan. Yesɛa-d Meɣdas, yesɛa-d Tisira. Tisira dihin. Taddart iḍulan-ik. Iḍulan-ik, neɣ Allah ibarek, atan ihi d mmi-s n Waɣlis d kečč. Maɛlic. Ay d-kemmleɣ, maɛlic. Ma d Meɣdas, acimi s-qqaren Meɣdas? Zik-nni, c'est un pape i d-iruḥen ar dinna. Imi ara qqimen akka igerdan, amek i s-qqaren akken a gma, deg uxxam, qqaren-as ruḥet a lpap-nni a wen-d-yemmeɣ d leḥlawat. Umbeɛd qqaren-as immeɣdas n leḥlawat. Ittemmeɣdas, immeɣdas n leḥlawat, immeɣdas n leḥlawat i warrac-nni. Umbeɛd ṭṭfen-tt immeɣdasen, yefka-yasen-d leḥlawat, c'est un pape. D'après les gens qui m'ont raconté, tura ad k-d-iniɣ juste. C'est pas, ad k-d-iniɣ, c'est pas juste, c'est pas. Ḥkiɣ-d ḥkan. On n'existe pas, gma, deg lweqt-nni. D acu kan, Ulysse, neẓra belli yura, Ulysse yura-t Homère, Homéros, Homère, le grec i yuran l'Iliade-nni, la grande histoire n Ulysse, akked teḥkayt-nni, atan nwali zi la télé, ma cfiɣ aṭas ayagi. C'est un grand film inspiré de Homère, i yuran Ulysse, i yella d agrigi, c'est un grand, c'est des épisodes, c'est des épisodes akkenni. Tura ur ẓriɣ acu n tallit deg i d-yusa Ulysse-agi ar yidis-agi n Sidi Ɛic. Est-ce que di l'Antiquité, di tallit-nni n teglest? Ilaq ad iqelleb. Neɣ bien avant, lxaṭer les Grecs, d ṣṣeḥ, usan-d ar Tefriqt Ugafa. Tefriqt Ugafa. Meɛna, uqbel Ṛṛuman, uqbel Ṛṛuman, neẓra akk taḥkayt-nni, les Grecs, les Romains, les Vandales, les Byzantins, Aɛraben, irkelli, neẓra amek i d-usan. Bon, tura tagi ad tt-neǧǧ akka, d tanfust, c'est une légende. Tezmer tili d ṣṣeḥ, tezmer tili tili d lekdeb, akken i k-d-nniɣ. Aya, ḥkan-d. Imi d gar yizlan yella dima ccna, tura rrwaḥ, rrwaḥ, d yiwet tezlit i txedmeḍ deg octobre 92. Octobre. Aql-aɣ di octobre. Ça fait 30 ans, octobre à octobre. Octobre à octobre. Ɣef wacu i tt-id-tewwiḍ a Rabaḥ? Ɣef tayri, ɣef tayri, ay ameddakel. Imir-nni acḥal di leɛmer-ik imir-nni? 18 ans. 18 ans. J'avais 18 ans. Iḍelli kan. C'est l'enfance. Amek i s-yenna Gerwab akkenni? يا البارح؟ البارح كان في عمري 20. أنا في البارح كان في عمري 18 سنة. Donc, allez, رجعتي. معليش، ولاش بلا. Tessneḍ ad tɣenniḍ Gerwab neɣ ala? Non, je n'ai jamais chanté. البارح وانت في حياتي فارح، وزري غرام. أنا كنت حصل غرام، حصل غرام. إن شاء الله زلابور. إن شاء الله زلابور، hier j'avais 20 ans. البارح كنت في عندي فرح ونسينا لا تعرف عرقنا المسلاين البارح. ارجع، ارجع، احبس. خاطر c'est une grande chanson. معليش، je vais pas la toucher. Non, تفيد غير. خلاص. هاد كي قالنا كاين تخدم الفرض الفجائي. يا الفرض الفجائي. اسمي دي مالك عمي بلاي. تاكي تزليت. عقل خصمي. تزليت تخدم محبوباتي. يا ترحم. Un grand compositeur. محبوباتي غير كمال حمادي. باغي ما نسنى ما قال قيمة. دا الهاشمي قروابي، رحمة ربي، ذا فنان. مين كي نغد باللي يمسلاين وتسين غير. وسنة قاعد يسوجد كمان، ومدا كنا بوجمع غادي يسوجد يول بورترين نقروابي. إن شاء الله. أيا نسلي أرواح أرواح. Alors, tenniḍ-iyi-d ad d-terreḍ ismawen n les musiciens i d-iddan yid-k. Ah, bien sûr, avec un grand plaisir. Ah, ma ulac. Ur k-ttarran ara ar tmurt. Ur k-ttarran ara. Ad teqqur timuqint yerna s legraf. Ara, ayen i d-ismawen. Barsis, bon, ça, ay ameddakel-iw, Bunab Ḥabib. Acu ixeddem Ḥabib? Derbuka. Derbuka. Yerna ixeddem c'est un vrai brioche. Yetturu. Ah oui, ixeddem les brioches. Les brioches. Asma nɛeddi fell-as. Nesɛa xali Massi, Massi. Massi Ɛeccat. Ad t-iḥrez Rebbi. Allah ibarek. Lhedra f satellite. Weḥd-i tqiyas. Iḥqa wihin ur tt-id-nniɣ ara, berwali si swit, maɛlic. Nesɛa Bahi Ɛebdadu. Akka. Nniɣ-ak-d zgel dinna belli netta d mmi-s unaẓur Muḥend Crif Aweɣlis. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad yesgunfu di telwit. Nesɛa Muḥend Itli Kisili, ad t-iḥrez Rebbi, c'est un musicien, c'est un artiste, interprète. Zgel-i-d i k-d-nniɣ, akked tadimt ubetsi izmer ad k-d-iwet la musique. Voilà. Sans lui jeter du fleur. Weḥd-i tqiyas. Ad t-iḥrez Rebbi, iḥrez-iken akk. Umbeɛd nesɛa ucbiḥ tedwilt, Mass Belɛid Imejqan. Mais non, c'est pas vrai. Alors, ad nsel arwaḥ, arwaḥ-agi? Ama tebɣiḍ, ay ameddakel-iw. Ah, sidi Sɛdi, ameddakel-nneɣ, isem-is akken uqcic-nni? Micli. Ah, Micli. Micli. Rruji, Rruji Micli. yekka-d si laman. Isefk-iyi-d mi mlaleɣ, umneɣ d tidet ad ferḥeɣ, ɣileɣ ad seggmen wussan. D ṛṛay-iw ara s-ɣelḍeɣ, seg-s ad lummeɣ, lexdeɛ yekka-d si laman. Ma d temẓi-w yid-m cerkeɣ, d wussan-iw ḍeggreɣ, tayri anda tedwam, ɣas akka yid-m ferqeɣ, muḥal ad nekreɣ, i nnumeɣ d asignan, i nnumeɣ d asignan. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ ttxil-m. Arwaḥ, arwaḥ dawi yuḍan. Arwaḥ, arwaḥ ulac nnig-m. Arwaḥ, arwaḥ ɣas qerreb deg-k. Arwaḥ, arwaḥ bezzaf fell-i lhan. Yeqqur waẓar usirem, yessermaɣ yadem, rẓa kulci gar wallen-iw. Yur-d ur-in d aman ndem, ul-iw d nekk d kemm, dayen yettwajreḥ yixef-iw. Yeqqur waẓar usirem, yessermaɣ yadem, rẓa kulci gar wallen-iw. Yur-d ur-in d aman ndem, ul-iw d nekk d kemm, dayen yettwajreḥ yixef-iw. Nenna-ɣ amezhu weḥd-m, yekfu fell-am leḥzen, anef-iyi kan d ṛṛay-iw, ggulleɣ-am txelfeḍ-d lhemm. Tayri-m tesɛa ssem, d kemm turiḍ deg wallaɣ-iw, d kemm turiḍ deg wallaɣ-iw. Ya rwaḥ, arwaḥ, arwaḥ ttxil-m. Ya rwaḥ, arwaḥ dawi ul yuḍan. Arwaḥ, arwaḥ ulac nnig-m. Arwaḥ, arwaḥ ɣas qerreb deg-k. Ya rwaḥ, arwaḥ bezzaf fell-i lhemm. Wissen ma d-temmektiḍ, mi tɛerḍeḍ tbeddeḍ ad teɣliḍ, i wayen-nni nesɛedda. Ideg yessen tettwaliḍ, ssen di tedda, mazal teqqim ccama. Wissen ma d-temmektiḍ, mi tɛerḍeḍ tbeddeḍ ad teɣliḍ, i wayen-nni nesɛedda. Ideg yessen tettwaliḍ, ssen di tedda, mazal teqqim ccama. Yak fell-i weḥd-i terɣiḍ, deg-i tettmenniḍ, ayen tuẓiḍ lemḥibba, ɣas akka kemmi tefniḍ, temlaleḍ d win terjiḍ, deg-i ɣas anda ma, deg-i ɣas anda ma. Ya rwaḥ, arwaḥ, arwaḥ ttxil-m. Ya rwaḥ, arwaḥ dawi ul yuḍan. Arwaḥ, arwaḥ ulac nnig-m. Arwaḥ, arwaḥ ɣas qerreb deg-k. Ya rwaḥ, arwaḥ. yezda fell-i lhemm. Ya rwaḥ, a rwaḥ, ɣas qerreb deg-m. Ya rwaḥ. Ɣas qerreb deg-m. Times n lbaṭel tzehher. Aṭas n wid ay teɣḍer, ajajiḥ-is d aɣurru. Tidet ur d-teqqim tenger, i tbeddel abrid, thujer, nettraǧi-tt melmi ad d-tejbu. Asmi d-yelḥeq yir lexbar, negra-d nẓemmi nfesser, ihubb-d lḥir am waḍu. Nugad tidet mi d-teḥḍer, iles di tsusmi yezzer, qassaman ziɣ d aɣurru, yir tagnit asmi d-tqedder, ikteb Rebbi ad neḥḍer i wuzzu d yir ceɛlalu. Zgen di lexwan yebḍel, am lemgwaḥ mebla znad, allaɣen ttṣabiḥ n ddɣel, gullen ar zerɛen lefsad. Tura fernen-d laṣel, aḥaruq deg mi nɣised, idker yuɣalen d aman, ula ar as-d-ig uḥeddad. Fiḥel ad tawiḍ s aḥeddad. A baba ccix, kul seggas ad tt-nettawi. A baba ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi. A baba ccix, aṣleḥ gret-d tiɣri. A baba ccix, tarwa-nneɣ ad tendekwi. A baba ccix, a baba ccix, a baba ccix. Ad nuɣal ɣer tezlit-agi i ɣ-d-tecniḍ uqbel la pub, Rrwaḥ, rrwaḥ. Tesɛa taqsiṭ, aha. Évidemment. Yal tizlit tesɛa taqsiṭ. Évidemment, c'est une histoire véridique. Amek? Ah, véridique, voilà, les années 92 à peu près. Ah, tenniḍ tesɛa 18 iseggasen. Iseggasen, yella win akken qqaren a gma, i d-nṭampuni, ifka-yaɣ axeṣṣar. Umbeɛd, ass-agi da aql-aɣ neqqel-d bac a gma ad neḥku f uxeṣṣar-nni iḍran yid-neɣ. C'était une chanson, Arwaḥ, arwaḥ, un cri d'enfance, tiɣri n temẓi, neɣ tu peux dire adolescence. Anubi, anubi s-qqaren. D amanun. Amanun. D amanun. Qqar amanun. D amanun ar ddunit. D amanun ar ddunit. D amanun. Un cri d'enfance, à peu près, j'avais, imir-nni, normalement, ma 17 ans, ḥaca ma 18. Je me souviens plus. Normalement, exactement 18 ans. Voilà, tiɣri n temẓi. Et voilà, tiɣri n temẓi, on a chanté Arwaḥ, arwaḥ, come on here. Come here. Come on here. Akka. Ǧilali, tenniḍ-iyi-d yettekki deg yiwen n lkunkur akkenni, Meɛṭub Lwennas, deg yiwet n temzizla. Akka. C'était en 2015, 2016, neɣ? Voilà, je me souviens plus. Yeɛni, ça fait 7 ans exactement. Acḥal? Imir-nni sɛiɣ 42 ans, imir-nni. Allah ibarek, 48 ans. Donc, ça fait 6 ans de ça. Et c'est inscrit dans le cadre du concours Meɛṭub Lwennas. Hein? Yeqbel ara parce que ɛeddaɣ l'âge. Ah, lmuhim qḍiɛt. D'accord. Ruḥ, ɛedda l'âge. Donc, nutni ad xedmen tilisa i leɛmer. I leɛmer, limite d'âge, yeɛni. D'accord. Le temps, c'était, le temps, donc, c'était akken lwaḥid, donc, je l'ai filmé, tama bɣa ma tesɛeddi ma d acu d-yerna. Lakin les images kan, atan ad tent-nettwali dihinna, asmi yella, iɛedda di lkunkur-agi. Non, je me suis dit, c'est le mieux. Akka, acu n taɣect i d-tewwiḍ dagi? Tina kellxen-iyi di temẓi. Akka i kellxen akka da, tura nekk kellxen-iyi di temẓi, ula asefru tɛelmem amek i s-qqaren akken a gma Harun Muḥemmed, akka? Akka. Akka. Ixdem-it, yerna-t Mass le regretté chanteur de la chanson berbère, Meɛṭub Lwennas. Nekki, je lui rendais hommage à ma façon. Imeslayen toujours d agraw. La musique-nni, tellement kuni zik-nni a gma Sidi Meɛṭubiste, neqqel Sidi Wennasiste tura. Tellement nḥemmel Ayt Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi lǧennet. Mais ça veut pas dire yiwen ma iḥemmel Lwennas, yebɣa ad yeqqel a gma d Lwennas. Déjà, yiwet, on n'est pas à la hauteur. U tis tnayen, u tis tnayen, u tis tnayen. Il faut essayer toujours d'être d kečč kan i d keččini. Il faut courir pour garder sa place, waḥed i teqyas, netta ad isgunfu di talwit. D awal lɛali. Ǧilali, seg tenniḍ-iyi-d, atan twaliḍ kra n tugniwin, tenniḍ-iyi-d ad d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef Meṣṭafa Awcic, i yellan producteur, i yellan éditeur, yella yettɛici di Fransa aṭas. Ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ fell-as, d tajmilt akka tamecṭuḥt. Ur t-nessin ara mliḥ nekkni Meṣṭafa Awcic. Je profite de l'occasion justement pour lui rendre hommage. Abrid iɛeddan, à l'occasion de la foire du livre qu'a organisé les jeunes n Teqrist. D'ailleurs, ils ont baptisé même l'association f yisem-is, Awcic Meṣṭafa. Et yemmut à l'âge de 48 ans. Oui. D yiwen qui a créé les éditions, isem-is les éditions Berbères, anda les grands chanteurs kabyles akk meḥsub, iɛawen-iten, ruḥen ɣur-s, ils ont enregistré chez lui. D'ailleurs, ad d-smektiɣ kan le CD n Lewnis Meɛtub, ad yeɛfu Rebbi fell-as, en 89 i d-yeffeɣ, asmi t-wten akkenni s rṣaṣ. Aṭas i yugaden ad d-ssufɣen, isem-is, d'ailleurs, le titre de l'opus-nni, isemma-yas L'ironie du sort, mektub Rebbi. Akka i s-isemma, anda i d-isɣen akken ṣṣut-iw ad ibeɛzeq, tawi, iɣenna ɣef taddart-is Tawrirt, et cetera. Netta i s-d-issufɣen le CD n Daglas. Neɣ en même temps, ixdem daɣen le cinéma. Il a réalisé un petit film akken mi yesma Dda Caɛban. Yella. Netta i t-ixedmen. Deg ddehn-is meskin, ad ixdem une autre maison d'édition deg Tqeryet. Ur ara Rebbi. Yemmut d'ailleurs netta d Zuhra, c'était en 95. Akin nessen Mustafa, fell-as yeɛfu Rebbi, mi d-uɣalen si Marseille, di lgala, yella ugeffur, yella deg ubrid, teḍra twaɣit, l'accident deg ubrid. Akka. Ur tettuɣ ara daɣen ad rreɣ tajmilt tameqqrant i sin imdanen n Tqeryet, yiwen d Dda Buɛlam Messusi. Un grand poète de la région. Ugmen-d aṭas lɣaci ɣur-s, yiwen, Ccix Lmehdi. C'est quelqu'un qui a, comment dirais-je, l'a traduit, toutes les fables de La Fontaine, il les a traduits s teqbaylit. Le maximum des fables de La Fontaine, il les a traduits. Umbeɛd aṭas i d-yugmen ɣur-s, aṭas les chanteurs de la région, mi yefka kayen imeslayen, ɣennan, ila wayeḍ-nni daɣen, Ɛinas Ɛisa. Je profite de l'occasion pour... Ilaq ad tfaṛseḍ tagnit, xaṭer ulac wi d-iheddren fell-as. Ulac wi d-iheddren fell-as. Bon, Ɛinas Ɛisa, donc, c'est lui le président de l'association actuellement. Yiwen i yefkan ṛṛuḥ-is daɣen aṭas ɣef le mouvement associatif, yidles, f teqbaylit, f winat, am netta am Dda Buɛlam. Je profite de l'occasion pour les saluer d'ailleurs, deg wayen i xeddmen, ɛṭi-ten ṣṣaḥa. U ad kemmleɣ f Dda Mustafa, ad yeɛfu Rebbi fell-as, Awcic. D yiwen i yellan membre fondateur de l'Académie berbère. Voilà. D yiwen i yefkan tarwiḥt-is ɣef tmaziɣt, f la culture en général, à 100%. Netta d Ḥennuz, à l'époque, ad smektiɣ kan Ḥennuz Ay Muḥemmed, d yiwen dans lǧiha, c'est lui le premier, c'est lui le, non, c'est lui le président, le premier président de l'Académie berbère. Ḥennuz. C'est lui le premier président de l'Académie berbère, mbeɛd d Aɛrab. Uwrir. Voilà. Xedmen akken lwaḥid akkit, ad yeɛfu Rebbi fell-asen akkit. Tanemmirt ɣef usmekti-agi. Anɛam, ukan ad nuɣal tezlit tis snat. Nekki tura d acu bɣiɣ, bɣiɣ ad s-xedmeɣ un hommage i ɛemmi Ǧilali Udmallen, ad s-iniɣ ad k-iḥrez Rebbi. Yuklal, yuklal. Non, yuklal, yuklal, yuklal aṭas, aṭas n leqder, ad t-iḥrez Rebbi. C'est pas en train ad gonfliɣ, mais d ayen i ixeddem i d-ittcehhiden fell-as. Tfehmeḍ-iyi? Yerna il n'attend pas de retour. Ixeddem i tagma s leɣram, anda tella tfaska, ad tt-iqsed, ad tt-isseḥḍer. Anda tella leqdic a gma, ɣef tmaziɣt, ad yili dinna. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Alors, tizlit tis snat, cfiɣ yiwwas di temẓi-w, d tagi txedmeḍ-tt août-agi iɛeddan, ɣuct-agi iɛeddan, tcudd-d ɣef rrwaḥ, rrwaḥ, rrwaḥ. Ɣuct-agi iɛeddan akka, le 7/8/2022. Ad s-d-nsel? Ma tebɣiḍ ay ameddakel-iw. Bien sûr, ha-tt-aya ihi, cfiɣ yiwwas di temẓi-w sɣur Rabaḥ Semmac. Cfiɣ yiwwas di temẓi-w xedmeɣ yiwet la chanson. Ddiɣ di lebɣi wul-iw, ẓẓiɣ-as ṭṭejra n Ṭemṣan. Cfiɣ yiwwas di temẓi-w xedmeɣ yiwet la chanson. Ddiɣ di lebɣi wul-iw, ẓẓiɣ-as ṭṭejra n Ṭemṣan. Taggara ṣṣeḥ di lɣir-iw, nekk teḍra-yi ddeɛwessu. Muqel-iyi-d ujuḍ ay ul-iw, ṛwu l'inspiration. Taggara ṣṣeḥ di lɣir-iw, nekk teḍra-yi ddeɛwessu. Muqel-iyi-d ujuḍ ay ul-iw, ṛwu l'inspiration. Acuɣer a ccin ay ul-iw, yak si zzman nekk qqareɣ-ak. Aya mačči d nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. Acuɣer a ccin ay ul-iw, yak si zzman nekk qqareɣ-ak. Aya mačči d nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. Rriɣ mazal aṭas, nekk ɣileɣ lliɣ di lbal-im. Azrem bu sebɛa tsuqas, isem-id bra tayri-m. Rriɣ mazal aṭas, nekk ɣileɣ lliɣ di lbal-im. Azrem bu sebɛa tsuqas, isem-id bra tayri-m. Tfeḍleḍ-iyi-d ḥlalas, yertaḥ ihenna wul-im. Lemmer d-yenṭeq uɛessas, ass-a mi d-yuɣal lweqt-im. Tfeḍleḍ-iyi-d ḥlalas, d lbarud i yezdeɣen ul-im. Lemmer d-yenṭeq uɛessas, ass-a mi d-yuɣal lweqt-im. Acuɣer acimi ay ul-iw, yak si zzman-nni qqareɣ-ak, ay ameǧǧid nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. Acuɣer acimi ay ul-iw, yak si zzman-nni qqareɣ-ak, ay ameǧǧid nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. A Laṭif ɛǧaba, d acu i d imdanen am wigi? Ceɛlen times di tfekka, sṛeɣen-aɣ ẓẓẓnen nitni. A Laṭif ɛǧaba, d acu i d imdanen am wigi? Ceɛlen times di tfekka, sṛeɣen-aɣ ẓẓẓnen nutni. Lemmer ad d-yenṭeq wass-a, ad d-inig ɣef yiḍelli, ad d-iḥku amek tella, ad d-tafeḍ tḍelmeḍ-iyi. Lemmer ad d-yenṭeq wass-a, ad d-inig ɣef yiḍelli, ad d-iḥku amek tella, ad d-tafeḍ tḍelmeḍ-iyi. Acuɣer acimi ay ul-iw, yak si zzman-nni qqareɣ-ak, ay mačči d nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. Acuɣer acimi ay ul-iw, yak si zzman-nni qqareɣ-ak, ay mačči d nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. Une trompeuse qui dérange mon esprit. Ton amour, une vraie dose, je me suis inspiré. T'es que une trompeuse qui dérange mon esprit. Ton amour, une vraie dose, tel que j'y ai inspiré. Mon cœur ne me donne pas de pause, il me dérange, il me fait vibrer. Souvent il demande une chose, de quel genre tu es. Mon cœur ne me donne pas de pause, il me dérange, il fait vibrer. La question que je me pose, pourquoi qu'il t'a aimé? Acuɣer acimi ay ul-iw, yak si zzman-nni qqareɣ-ak, ay mačči d nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. Acuɣer acimi ay ul-iw, yak si zzman-nni qqareɣ-ak, ay mačči d nnṣib-iw, tɛemmeḍ-iyi lehlak. Akka, rrbeḥ, rrbeḥ, mačči rrbeḥ, rrbeḥ, rrbeḥ seg llina. Umbeɛd terniḍ-as tagi i d-yeffɣen, i txedmeḍ di ɣuct 2022, cfiɣ yiwwas di temẓi. Di temẓi, mcuddet tlufa, waqila. Tilufa n tayri, a Rabeḥ. D tayri, a gma. D tayri, voilà, tayri n ṣṣeḥ, a Rabeḥ. Nekk akken i ttwaliɣ, a gma, d tayri n ṣṣeḥ. Tḥuza-k n ṣṣeḥ, meḥsub tayri. Voilà, il faut qqaren-ak, dagi d ayen tɛaceḍ keččini, mačči d ayen, pardon, l'amour, c'est la plus forte faiblesse de l'humanité. L'amour, c'est la plus forte faiblesse de l'humanité. De l'humain, surtout, ouais. L'humanité entière, neɣ l'humain akka ḥerz Rebbi. Et voilà, tagi, donc, akken i d-nenna, akken a gma tcudd ar tinna, arwaḥ, arwaḥ. Iwa, kki taɣect-nni, arwaḥ, arwaḥ, ad s-tehdu i Ilyas Buɛlili, espérant ur s-tḍerr ara, akka am nekk, akka am keččini. Xaṭer nekk i yemsqar arwaḥ i truḥ. Mazal meẓẓiyeḍ, ah. Mazal meẓẓiyeḍ, ah. Ur lmektub-ik ur ireggel ara fell-ak, ẓriɣ. Nniɣ-as abrid aheggi timedrin qbel ad awen-inin Muḥend ɣef tizi lmuta. Mazal-ik meẓẓiyeḍ. Ncallah, ncallah, espérant. U yal yiwen ad yaf lebɣi-ines, ad yaf. Optimiste, optimiste. Ah, tanemmirt-ik, akka ḥerz Rebbi. Akka. Alors, Ẓid Ǧilali, aṭas icennayen yesɛa la vallée, la Soummam, meɛna ayɣer ur d-ttbanen ara s waṭas? Est-ce que ulac la médiatisation meqqren, neɣ nutni kan qqimen dinna? Ulac acu ad t-id-iseknen, mačči, dayma kan xeddmen kan akka, un artiste, un artiste meskin, yebɣa ad ɣ-yini ma ur t-id-seknen ara deg tilivizyu, neɣ ad iɛeddi deg la radio, neɣ ayen. Acu ak-d-iniɣ, Ulac win ara k-iɛiwnen. Aql-aɣ dagi, meḥsub. Afus deg ufus. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Belɛid. Justement, je profite de l'occasion, ussan-agi ur ẓriɣ ara, normalement, ncallah, f Karim Tiziwar. Akka, nettsellim f Karim. Tiziwar. Ah, oui. Ad t-iḥrez Rebbi, ad s-d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Ad Rebbi ccfa. Oui. Ncallah. Nesɛa rendez-vous yis di lǧiha Tmeẓrit. Ad d-asen akk ifennanen meḥsub, oui. Invité akk ifennanen. C'est grâce à Ciné Plus, hein, que je profite de l'occasion justement pour saluer les membres de l'association Ciné Plus Tmeẓrit. D'accord. C'est eux qui sont à l'origine de l'initiative, ad t-id-ɛerḍen uqbel ad yuɣal ar Fransa, parce qu'actuellement il est à lǧiha Leqṣer, deg uxxam-is. Et il a accepté l'invitation, donc ad ruḥen akk ifennanen, ad qeṣṣren yid-s. Mačči daɣen ara iɣennin akka. Tajmilt. Llan wid balak ad d-iɣennin akka, il y a quelques chansons d aglas, ur ẓriɣ ara comment ça va se passer. Mais un petit hommage akka, de la part des artistes de la région, mi d-tjebdeḍ, yeɛni, les artistes de la région, parce que ihlek, yefka-d quand même i lfen. Aṭas i d-yefka. Nettmenni-as, ncallah, prompt rétablissement, ncallah. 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 Ẓad a Ǧilal, asmi nella d imecṭaḥ nekkni, keččini atan meẓẓiyeḍ, 40 sna, meẓẓiyeḍ, nekk, ma ak-d-iniɣ 40 sna, meẓẓiyeḍ. Acḥal si teṭṭakit? Ah, kan, kan. Acḥal si tugar? Fiḥel. Ǧǧet kan, ǧǧet kan. Asmi nella meẓẓiyit, nella nettargu ad nesɛu les bandes dessinées s teqbaylit. Cfiɣ am ass-agi, ad nesxerbic di twerqin, les bulles-nni nettaru s teqbaylit, laxaṭer ulaḥ ḥedd di lbiɛ, ulac akk uzenzi. Ay yewweḍ-d lawan, atan llant tektabin-agi, les bandes dessinées-agi, tagi yura-tt Kamal Ben Ṭaḥa, s teqbaylit, voilà, tagi isem-is Aqejmamar, Aqejmamar. Lukan ad t-tafem ay imeddukal, xas aɣet-tt-id i warraw-nwen s teqbaylit, ad issinen, atan, les bulles-nni irkelli s teqbaylit, atan l'image, muqlet, d ayen icebḥen aṭas, aṭas i warraw-nneɣ. Les bandes dessinées. Meɛna-s aqejmamar-agi. Nekkni ur t-neqqar ara. Voilà, nekkni ur t-neqqar ara. Wissen ma kad ccaḥid, ccaḥid. Neqqar aqejmur. Aqejmur neqqar. Neqqar aqejmur tasaft. Ala, Amarika d Sina. Aqejmur tasaft. Wagi yeshel-d wayeḍ. Atan, uccen d umeksa, dima sɣur-s, sɣur Kamal Ben Ṭaḥa, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Ha-t-aya, voilà. Wallahi lɛaḍim, d ayen yessefraḥen. Ay imeddukal, i warraw-nwen, zik nettaɣ-d kan s taɛrabt, lakk d trumit, d teglizit, atan tella tmaziɣt. D ayen icebḥen aṭas, aṭas. U ssarameɣ aṭas ad ten-id-yaɣen i warraw-nsen. Atan. Yerna les dessins, unuɣen gerrzen, cebḥen. Taqbaylit, gerrzen aṭas, aṭas. Asmi tanemmirt i Kamal Ben Ṭaḥa, wagi, Ɛeẓẓi akked Ɛezzul. Timucuha. Aɛezzul-agi d acu-t, leɛnaya-k? Akka iḥrez Rebbi. Aɛezzul. Ɛeẓẓi ssneɣ-t, d acu ma d-qqaren-as? Aɛezzul-iw. Mon chéri, ma neɣ aɛezzul-iw, akka, d'accord, ala, d aɛezzul. Neqqar s teqbaylit, ay aɛezzul-iw. Neɣ tella tɛezzult daɣen, anda ttarran idrimen, irkelli tɛezzult. Ɛeẓẓi iban. Qqaren-as d acu i d azal, ɛeẓẓi netta meẓẓi. Taḥawact, par exemple. Akka, tzemreḍ ad d-tiniḍ ay aḥawac-iw, ay aɛezzul-iw. Tagi, tamacahut n tsekkurt. Tagi teshel maḍi. Tamacahut n tsekkurt. Ma tufam-tt akk, ay imeddukal, Allah ar xas ad tesɛum i warraw-nwen. D ayen icebḥen aṭas, aṭas. Tanemmirt tameqqrant i Kamal. Kamal Ben Ṭaḥa, tanemmirt tameqqrant. Voilà. Dagi, tamacahut n tsekkurt, yenna-k dagi tajmilt i Yidir. D ayen igerrzen, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Taneggarut, tagi, tamɛayt n Ɛli Ububec. Aba tebɣa tmucuha tiqdimin. Tagi, acu yellan deg-s? Yella un CD. Voilà, ha-t-aya. Yedda-d yid-s le CD, ad teslem tamɛayt, wa teɣrem. I le prix-ines acḥal a Belɛid? Ur nettnadi ara le prix. Ssuma, wallah, ma yella s teqbaylit. Ur nesɛi ara les moyens quand même. Ma yella dayen, ma yella dayen, akken tebɣuḍ teswu. Tikti d ṣṣeḥ. L'idée, wigi tura a gma, i d-yettekkaren akka, ils sont en train d'apprendre, arrac ibesṭaḥ, ad tt-id-magreḍ, ad iqqar la porte, la pomme, la pomme. C'est pas en ayant la langue maternelle. Ara tḥefḍeḍ. Maɛlic d'apprendre beaucoup de langues dans la vie, mais il faut pas nier la langue maternelle. Laxaṭer tura ten-ssekcamen ɣer les crèches. Di taddart n Leqbayel, di taddart, mačči di temdint. Ad kecmen arraw-nsen ɣer la crèche, ma d-rrun s axxam, ad s-yini: "Maman, j'ai vu le chat." Le chat. D amecṭuḥ, 3 iseggasen di leɛmer-is. Au lieu ad yini walaɣ amcic, eh ben, ayen i sen-sseḥfaḍen di les crèches. Le chat, mačči d amcic, la pomme, kad nniḍen, la porte, la fenêtre, mačči s teqbaylit. Ma tekkseḍ-as i uqcic amecṭuḥ, yesɛan 3 iseggasen, tekkseḍ-as ameslay deg yemma-s, ad iruḥ ɣer la crèche ad iḥfeḍ le français di la crèche, ad inker tin deg yemma-s. Ad id-irasini. Tagi d lbaṭel. Ad id-irasini. Ad id-irasini, point. Tout court, daki, tusemma. Et le bien de notre culture. Absolument. Si temẓi. Un appel, ma yella ulac aɣilif. Si temẓi. As-nini i tyemmatin surtout, parce que d nutenti i yettrebbin, nettusma deg uxxam, sans compter les pères, ilaq ad sen-fken, ilaq, maɛlic, d'apprendre beaucoup de langues dans la vie, mais il faut pas nier la langue maternelle. Arǧu kan, ẓer a Rabaḥ. Tura, Allah, zemreɣ ad k-d-iniɣ, d tiyemmatin i d-izegwaren tura. Et donc, yeqqel uqelmun s iḍarren, tiyemmatin i d-izegwiren, sselmadent timeslayin tiberraniyin i warraw-nsent. D tiyemmatin. Ifuk tinna akkenni anda i s-iqqar Sliman Ɛazem a taqbaylit, a tigejdit, a tin fi yebna uxxam. Tbeddel tura, tbeddel. Notre langue, notre culture. Ncallah, mačči aṭas. Ncallah, ya sidi. Alors, dagi tura, tajmilt i Nna Ɛelǧiya akked Meɛṭub Lwennas. Tagi ara ɣ-d-tawiḍ akked Rabaḥ-agi d-iddan yid-k. Anɛam. Akka. Anɛam. Azden-nsen. Ma tebɣiḍ ay ameddakel-iw. Akka. À ton plaisir. Aya, tajmilt-is sɣur Rabaḥ Semmac, i Nna Ɛelǧiya, akked Meɛṭub Lwennas. Nna Lɛelǧa Rebbi ad tt-yerḥem. Yegzem kan di ṛṛeḥma-s. Yegzem kan di ṛṛeḥma-s. Tasedda yurwen izem. Di lǧennet Lwennas. Yurwen Meɛṭub Lwennas. Urgaz d lefḥel, lehḍra fiḥel, di lwejban ddukil, tidet ad tt-id-nesdukkel, di lwejban ddukil, tidet ad tt-id-nesdukkel. Kkiɣ-d syagi ɣef la Kabylie, kkiɣ-d syagi ɣef la Kabylie. Hedren medden, tirgez d afḥali, sliɣ qqaren, tinnit yeɣli. Yemmut urgaz d lefḥel, lhedra fiḥel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel. Kkiɣ-d syagi ɣef Tizi Wezzu, kkiɣ-d syagi ɣef Tizi Wezzu. Hedren medden f urgaz ur nettruẓu, sliɣ qqaren ur iruḥ ur yettruẓu. Yemmut urgaz d lefḥel, lhedra fiḥel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel. Lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel. Kkiɣ-d syagi ma t-id-wala, kkiɣ-d syagi ma t-id-wala. Lwennas d izem, mačči d menwala, Lwennas d izem, mačči d menɛawla. Ḥṣan tɛelmem, timdelt-is ur tella. Ḥṣan tɛelmem, timdelt-is ur tella. Yemmut urgaz d lefḥel, lhedra fiḥel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel. Kkiɣ-d syagi, Tawrirt Musa, kkiɣ-d syagi, Tawrirt Musa. Ḍalleɣ f uẓekka, yejreḥ n tasa, anida yemḍel izem bu tisa. Yemmut urgaz d lefḥel, lhedra fiḥel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel, di lwejban ddukkel, tidet ad tt-id-nesdukkel. Akka, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d tizlatin igerrzen, yernu amek i t-id-tawiḍ akken izad. Tanemmirt, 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 ad k-iḥrez Rebbi, ncallah. Nekk mazal dagi, mazal ur nettruḥ ara. En paix. Mazal-aɣ ciṭuḥ dagi. Mazal. Ad nernu ḥaǧa ma tqabel, ma tqabel. Voilà, mais oui. Alors, i wakken ad nuɣal akka ar deqqal, ad nesɛeddi kan asebter udellel, aql-aɣ dagi, di gar yizlan. Qqim deg Rebbi, kkes-iyi lxiq a tin ḥemmleɣ, kkes-iyi urfan. Qqim deg Rebbi, ḥaca kemmin i sen-izemren mi k-steqsan. Qqim deg Rebbi, kkes-iyi lxiq a tin ḥemmleɣ, kkes-iyi urfan. Qqim deg Rebbi, ḥaca kemmin i sen-izemren mi k-steqsan. Petite interlude musicale, juste pour vous dire de ne pas oublier une date extrêmement importante, celle du 26 novembre 2022 à l'Accor Arena, pour une soirée des plus mémorables, pour honorer et remercier Dda Lounis Ait Menguellet pour tout ce qu'il nous a donné, pour tout ce qu'il nous a offert durant tant d'années. Je vous donne donc rendez-vous tous et toutes le 26 novembre à l'Accor Arena. Tanemmirt-nwen sɣur Azwaw Usaɛdi. Rabaḥ yessefruy ziɣ-nni s tṛumit, a Ǧilal. Yessefruy s tṛumit. Ẓriɣ ara. Aṭas ur neɛlim, ur neẓra. Aṭas ur neɛlim ara. Ah, enfin, nxeddem amek. Enfin, sefruy s teqbaylit, sefruy s tṛumit. On n'est pas français, ma neɣleḍ, on essaye, yenna-as, je parle français pour dire français. Anɛam. Twalaḍ, ah. D nekk ay ameddakel-iw. Alors, ma akken nebda nnuba, tenniḍ tesɛiḍ lḥirfa nniḍen, métier nniḍen, obligé, obligé, obligé. On apprend jusqu'à la mort. Ah, igerrez a winna. Bien sûr. Ah, igerrez, igerrez, igerrez. Alors, asefru-agi d-tewwiḍ s tṛumit, ayɣer truḥeḍ ɣer lefransi? Iwakken ad tḥazeḍ mliḥ win akken i ɣef ideg ad ad iɛeddi lmisaj. Ad iɛeddi lmisaj mbeɛd ɣer abaraj. Sans barrage. Donc, d acu ara k-d-iniɣ tura, ay ameddakel-iw, tagi-nni, une phrase-agi, elle a été inspirée en 1992, la première phrase. 18 iseggasen. À celle que j'ai aimée à distance, mon cœur ne veut plus t'abandonner, car ton amour m'a brisé et a fané la fleur de mon adolescence. Il te réclame, veut ta présence. Il t'appelle, il te voit comme sa chance. Il nage seul dans ton absence, il se perd, mais il s'efforce. Pourquoi cette longue instance ? Nous avons enduré trop de souffrances. Effacerons-nous cette distance. Découvrons-nous la voie du silence, ce silence qui a bafoué les rêves de mon enfance. Oh l'inconnu, oh l'inconnu. Prudence, patience, faisons au moins connaissance. Opteras-tu pour les matérialismes et les finances, ou ton amour est celui de résistance ? Quand même, quand même, je suis un artiste et je pense à ce que je dis. Et je dis ce que je pense, car tu m'as saisi l'occasion d'aimer durant toute mon enfance. Rien que vous, ô toi, devine. Le cœur a sa raison, mais la raison l'ignore. Le cœur a ses raisons, mais les raisons l'ignorent. Ma neɣleḍ, tenniḍ-d vous neɣ toi. Toi, devine. Voilà. Soit tili d vous, neɣ teqqim toujours d toi. Tɛelmeḍ bab, vous et toi, c'est une devinette en français. C'est pas vous et toi. Soit teqqim d vous, neɣ teqqim toujours d toi jusqu'à la mort, au-delà. Tanemmirt, akka ḥerz Rebbi. Ar tura d-tawiḍ yiwet srid, d tajmilt i wid iruḥen, i wid i ɣ-yeǧǧan. I wid i ɣ-yeǧǧan, i wid i ɣ-yeǧǧan. Nekki, j'en profite l'occasion, ad sreḥmeɣ temɣar n baba. Ad sreḥmeɣ Fahim Abraham, ma yella ulac aɣilif. Ɛemmi Ḥasen Kasuri, ad s-iniɣ, ad ken-iṣebber Rebbi akkit, ad iṣebber Rebbi axxam-nsen, tawacult-nsen, wid yemmuten akkit s umata ad sgunfun di telwit, nutni zwaren, nekkni ad neḍfer. On est des passagers dans la vie. Tagi, a gma, d tajmilt i wid akk yewwḍen leɛfu Rebbi, ar din i nteddu. Akka, rfed-itt. Weḥd-it. Allez. Imi ddunit ur tettdum d lfani, deg-s ad nruḥ, lfani, deg-s ad nruḥ. Ṣeḥḍeɣ zzman amcum. S lḥir d lxiq d unezgum i tenɣiḍ amɣar d umecṭuḥ, tenɣiḍ amɣar d umecṭuḥ. Ur tufiḍ ara nexdem ad neḍleb Rebbi ad t-yerḥem, ad s-nefk amkan di ṛṛeḥma-s, ad s-nefk amkan di ṛṛeḥma-s. Ɣur-neɣ lexber yakk neɛlem. Siwa netta d lɛalem, subḥanu nekkni ddaw-as, subḥanu nekkni ddaw-as. Isem-nsen yuri weccem, icrek yid-neɣ axemmem. Zedɣen-aɣ deg yiḍ deg wass, zedɣen-aɣ am yiḍ am wass. Adif iguzegguren, imi yekkaw yeggugem, iḥar lehdur ɛerqen-as, iḥar lehdur ɛerqen-as. Ay. A bnadem zwar leɛqel, di ddunit yakk ad nṛeḥel, labud yiwwas ar nemmet, labud yiwwas ar nemmet. Ɣur-k ur ttili d lɣafel, seg wayen yelhan ḥiwel, zur lxir deg-s sigel, zur lxir deg-s sigel. Mi ara d-yesteqsi lajel, ur nezmir ad as-nerwel. Ay akken i k-yehwa sserwel, ay akken i k-yehwa sserwel. Anda muɣ tenfiɛ fiḥel, lmut aɣ-tessembawel. Akal ar d at-nsummet, i lebda ad t-nsummet. Ay, iǧǧan-aɣ widak nennum. Merci. Wagi c'est un hommage, kini d-tiɣin dagini. Entre-temps, s'il vous plaît, bɣiɣ ad s-fkeɣ sslam i Ǧudi Ubraham, déjà normalement c'est ton ami. Entre-temps, ad s-iniɣ ad s-d-ifk Rebbi ccfa i temɣart-is, ncallah, iseḥlu akk imuḍan. Nabil Kasyuri, i Yeḥya, i Aysi, déjà tɛedda-d si axxam n Leqbayel, ula d netta yettnaḍaḥ à sa façon pour garder notre culture. Ad s-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Ma d sslam, Allah ibarek teccaḍem. Waḥed yesteqyas, idhem-aɣ-d lweqt. Hakka tura ur neččar akk i taxxamt n sslam, ncallah. Azul fell-awen, ad sellmeɣ neɣ taddart n Lwaqaḍi, taddart Kamra. Tawacult-ik. Tawacult-iw, aytma daɣen, ad sreḥmeɣ fell-asen, ma ulac aɣilif. J'ai deux frères qui sont décédés, Semmac Ɛebdelḥamid, Semmac Muḥend Saɛid. Mebla ma nettu ad s-fkeɣ sslam i temɣart n yemma, ad s-iniɣ ad kem-iḥrez Rebbi, ad kem-iḥrez Rebbi, ad kem-iḥrez Rebbi. Akked weltma-k daɣen. D yessetma. Yessetma-k, Allah ibarek. Je trouve pas les mots. Allah ibarek. Ma d wid i markiɣ ad sellmeɣ fell-asen. Aṭas. Iṭṭef-aɣ ubaraj, ḥedd yetqiyas. Tanemmirt, tanemmirt a Rabaḥ. D ayen igerrzen aṭas, aṭas. Merci, mon ami. Tanemmirt. Alors, qbel nekfu, ma tesɛiḍ awal ad ɣ-t-id-tiniḍ akka, Aǧili, xaṭer mazal-aɣ-d ilemẓi-nni i d-ilɛben akked Rabaḥ. Muḥend Akli Kisili, yesɛa yiwet tejmilt ad tt-yerr i yiwen ucennay yewweḍ leɛfu Rebbi. Sin iseggasen-agi, yak akka. Non, ça iɛedda. Ɛedda, akka, kra iseggasen-agi. Isem-is? 2015. 2015, 2015. Ǧamal Mɛali. Ah, akka, Ǧamal Mɛali. Un brave type, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ha, a Ǧilali, ihi. Kan txemmem un petit complément d'information qui concerne la question i tposeḍ akken f Lwaqaḍi. C'est un village qui est connu beaucoup plus par son activité commerciale. Commerciale. Win ara izewǧen, ad iruḥ ad d-yaɣ atrusu-ines dinna. Win ara d-yaɣen l'électroménager, c'est d acu xeddmen les prix. Safi, taddart-agi, c'est une ville. C'est une ville, tuɣal presque une ville, oui. Ah, mačči d la publicité ad xedmeɣ, mais c'est un constat réel. Village commercial. Ah, akka dinna. Un village commercial. Ayen i k-iɛǧeb ad tafeḍ dinna. Ad tafeḍ dinna. Yani moins cher qu'ailleurs. Un village commercial. Les prix ailleurs, am les prix n Lwaqaḍi. Ad d-greɣ tiɣri i teslatin i yeslan akka. Ad ruḥen ar Lwaqaḍi, surtout tislatin. Surtout tislatin. Surtout tislatin. Trusu dinna. Ani s-teɛǧib ad tafemt dinna. Et moins cher qu'ailleurs. Acfumt ihi. Voilà. Ataya, tanemmirt. Ma sɛiɣ sslam, ad slimeɣ ɣef ṣṣḥab taddart-iw, Tawrirt At Ḥmed Waɛmer, i d-izgan deg tɣiwant n Uḍiban, d warraw-iw, familya-inu, d imeddukkal-iw akk widak i yi-ssnen. Mazal teffer nnuba, mazal. Mazal. Ad nsel i uqcic-agi, ihi, aɣ-d-yawi tizlit-agi, tajmilt i Ǧamal Maɛli, sɣur Muḥend Akli Kisili. Kisili, oui, Kisili. Ha-tt-a. Taɣect-agi d tajmilt i Ǧamal Maɛli, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yemɣebun akken teqqleḍ, ssman-ak medden asekran, tḍurreḍ ur tenfiɛeḍ, ruḥen idrimen-ik di lkisan. Yemɣebun akken teqqleḍ, ssman-ak medden asekran, tḍurreḍ ur tenfiɛeḍ, ruḥen idrimen-ik di lkisan. Yerna terniḍ tzewǧeḍ, ur txeddmeḍ d afenyan, ur terbiḥeḍ ur tesrebḥeḍ, tin akken i teǧǧiḍ deg uxxam. Tameskint tettɛassa, ɣezzifit fell-as wuḍan, gma-k ur d-yeqqil ara, anwa iɣẓer i t-yeččan? Tezga meskint tettɛassa, ɣezzifit fell-as wuḍan, gma-k ur d-yeqqil ara, anwa iɣẓer i t-yeččan? War yawden-as teḍra akka lukan di tesɛi imawlan. Ṣber kan tara tmara teḥṣel gar sin iberdan. Tettɣiḍ meskint tettwaḥqer, sali iqerwan. Cif-ik siwent leḥbab, teqqerḍ-it-id kan d aman. Xḍu-k i tissit n ccrab, berka-k asali deg igerwan. Lǧib-ik zwin-d leḥbab, teqqerḍ-it-id kan d aman. Sɛerqen-ak abrid n ṣṣwab, arraw-ik tteddun ɛeryan. Ad d-akiḍ aqerru-k icab, ad tendemḍ ɣef wayen i k-yeǧǧan. Xḍu-k i rẓayanen, yuɣal d rẓayan yisem-ik. Kker qleb f ayen iẓden, efk leqder i yiman-ik. Xḍu-k i rẓayanen, yuɣal d rẓayan yisem-ik. Kker qleb f ayen iẓden, efk leqder i yiman-ik. Leḥbab n lkas ur k-ttdumen, i k-inefɛen d axxam-ik. Ad k-yexdem ayen iqumen, atan kullec gar ifassen-ik. Ay ameɣbun akken teqqleḍ, ssman-ak medden asekran. Tḍurreḍ ur tenfiɛeḍ, ruḥen idrimen-ik di lkisan. Ay Ameɣbun akken teqqleḍ, asmalek medden asekran, tḍurreḍ ur tenfiɛeḍ, ruḥen idrimen-ik di lkisan, yerna terniḍ tzewǧeḍ, ur txeddmeḍ d afenyan, ur terbiḥeḍ ur tesrebḥeḍ, dinna kan i teǧǧiḍ deg uxxam. Yella yiwen ucennay, aṭas ur neẓri ara belli deg yidis-nni-nwen n Cmini, wagi d Ǧamal Ɛellam. Oui. Amɛali, Amɛali, mačči Ɛellam. Ah, Ǧamal Ɛellam, c'est vrai, Baǧu, Baǧu, semḥ-iyi. Baǧu. Baǧu, taddart Baǧu. Taddart Baǧu. Mazal taddart-agi neɣ ulac? Baǧu, Iɛyaḍen, tella, mazal-itt, zdat Iɛyaḍen. Iɛebdunen, zdat Iɛyaḍen, zdat Iɛebdunen. Amek i s-qqaren akken a gma? Ini-d kan. Voilà, nnig Iɛyaḍen. Taddart-agi. Iɛebdunen. Nnig Wakadi, voilà. Nnig Wakadi. Nnig Wakadi. Meḥsub ulac d acu i iferqen gar-asen. Twalaḍ, ah? C'est un petit village. Un petit village. Voilà. Donc, deg yidis-agi n Cmini, d tagi d taddart n Ǧamal Ɛellam. Laṣel n taddart. Suq Ufella akk ya, uqbel Cmini. Uqbel Cmini. Aṭas ur neẓri ara belli, ur neẓri ma d jeddi-s i iruḥen ar Bgayet, neɣ d baba-s. Plusieurs fois, Ǧamal, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Akka. Isem-is Muḥend Ɛellam normalement, mačči Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam, Ǧamal, c'est un pseudonyme. Si, si. C'est un pseudonyme. Hein? Ayen i d-yenna gma-s, Muḥemmed, akka. Muḥemmed Ɛellam. Muḥemmed Ɛellam, ah. Ma yessamḥeḍ kan ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa ɣef Ǧamal Ɛellam. Kečč d lṣuzi n Daglas. Tesɛiḍ aṭas les traits de ressemblance. Wallah, ara k-id-qqaren. Ah ouais. Wallah, si zman. Wallah, d ayen illan. Si zik, aya tagi, puisque kečč i tt-id-yennan, nna meẓẓiyit, les années 80, kulli acebbub bouclé, am Ǧamal Ɛellam. Lliɣ ttṛaǧuɣ lbus dagi di la Grande Poste. As-qqaren kra, haw Ǧamal Ɛellam, haw Ǧamal Ɛellam, ttwaliɣ akka droite, à gauche, ar ẓer ma ad waliɣ Ǧamal Ɛellam, xaṭer ḥemmleɣ-t, am Yidir, kulli. Aziɣ-nni fell-i d-qqaren, haw Ǧamal Ɛellam. Tesɛiḍ les traits, Allah ibarek. Asmi nexdem yiwen lgala di Tamraset, nuli ar daxel lbus, ulin-d les jeunes dinna Tamraset. Autographe, autographe, autographe. Wallah, ar sniɣ autographe ɣef yisem n Ǧamal Ɛellam. Ur k-iger ara lḥebs, ihi. Ah, ǧa kan yeḥka-yi-tt-id après. Mais meḥsub warrac-nni, wakken ur ten-snuɣnuɣ ara. Ah, bien sûr. Ḥkiɣ-as-tt-id i Ǧamal Ɛellam. Alors, amek yeqqar Ǧamal Ɛellam fell-as yeɛfu Rebbi, mani li kaki di lɣaci lkulli, ay d-ixdem akka ṣuḍad-is, ar ɣur-i. Wagi, aha, wa, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Yenna-yas wagi, yeqqar-as un usurpateur, fell-i. Yeqqar-as, il m'a volé mon nom. Yenna-yas, yeqqar-as ad yekcem ar supérette. Di Fransa, ad yekcem ar les grands supermarchés. Non, mačči ad d-yaɣ. Ad d-yaker. Mi yeṭṭfen, Yesɛa le sens de l'humour. Igerrez Ǧamal Ɛellam. Le sens de l'humour. Igerrez. Astakeḍ le commerce et le fonds de commerce. Ah, il est formidable, Ǧamal Ɛellam. Un grand artiste. Ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma. Ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa s-agi ad s-nerr tajmilt sɣur ameddakel-nneɣ Kamal Buǧemɛi, netta ara d-ixedmen udem unaẓur, portrait n Ǧamal Ɛellam, ha-t-aya. Azul, nṣuf yes-wen i wass-a, nefren-awen-d yiwen unaẓur gar yinaẓuren i d-yufraren di tezlit tafrart n teqbaylit deg iseggasen-nni n 70. Ǧamal Ɛellam d yiwen unaẓur, tella, amecwar-is n tẓuri, yebda-t akked tezlit tafrart taqbaylit, i d-yufrar yisem-is di Tmazɣa akked tmura nniḍen. Yufrar-d ɣer yidis ucennayen n tallit-nni, d yiwen n lǧil yecban Yidir, Nurdin Cennud, tarbaɛt Abranis akked isulas Imaziɣen Imula. Ǧamal Ɛellam yewwi-d amaynut deg wayen yerzan anyaten n les rythmes n lmusiqa neɣ uẓawan n Tefriqt akked Tmaziɣt, anda i d-yewwi daɣen abrid wamek yettaru iḍrisen i yecna di tallit-nni yecban Mi ara d-yuɣal, A tamɣart, Lɣani Llah. Ǧamal Ɛellam ilul-d di 26 yunyu useggas 1947 di temdint n Bgayet, tamaneɣt Iḥemmadiyen. Yewweḍ leɛfu Rebbi mbeɛd aṭṭan ɣezzifen, ass 15 septembre useggas 2018, f leɛmer n 71 d aseggas. Ǧamal Ɛellam, isem-is n tidet Ɛellam Muḥemmed. Yefruri-d deg yiwet lɛerc meqqaren At Uɣlis di temnaḍt n Bgayet. Ǧamal Ɛellam, deg useggas 1960, yeṭṭaxer-d si lakul, anda daɣen yexdem tannant neɣ stage di tallit-nni. Ma yella di temẓi-ines, nezmer ad d-nini d win isellen aṭas i tezlatin n tgemmi, cennunt ama d tulawin deg urar, di tmeɣriwin, di temdint n Bgayet, yecban tizlatin i iɛawed mbeɛd, Timuiqar, Alɣani Llah, Tiziri, anda daɣen iḥemmel aṭas icennayen n tallit-nni, isell s ubrid n ṛṛadyu, yecban Ccix Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, Ccix Nureddin. Aneggaru-agi yella iḥemmel, isell i yiwet n tezlit, Timuiqar, A ṭṭir ɣenni ɣenni, akked ccna i icennun, i d-yufraren di ccna n tmura-agi n umalu. Ǧamal Ɛellam, deg useggas 1963, yekcem conservatoire n temdint n Bgayet, i yesselḥay i tallit-nni Ccix Sadeq Lebǧawi, anda i yelmed ɣur-s leṣnaf n ccnawin n tmurt n Lezzayer, ama d lmusiqa tandalusit, cceɛbi, d lḥewzi, d leɛrubi. Gar useggas 1967, yunag ɣer Fransa. Deg useggas 1968, nezmer ad d-nini di Paris yemyussan waṭas inaẓuren imeqqranen, yecban Moustaki, Brassens, akk Léo Ferré, anda daɣen yexdem ccnawi-ines, yecna deg waṭas n tmura di Lurup. Ma yella deg useggas 1971, yuɣal-d ɣer Lezzayer, anda i yexdem di ṛṛadyu tis tlata, anda i yexdem daɣen, yella icennu di Moretti di Lezzayer. Yiwen wass deg wussan, yecna dinna tizlit-is yettwassnen s teqbaylit, umi yeqqar A tamɣart, s lḥuḍur Kateb Yasin, Isyaxem, Mulud Mɛemmri, anda daɣen yessefka afud meqqren amedyaz Ben Muḥemmed. Ma yella deg useggas 1972, yella yettekki deg yiwet n tedwilt i d-yettqeddim imir-nni Ccix Nureddin. Ma yella deg useggas 1973, yessekles i tikkelt tamezwarut aḍebsi-ines n 45 tours ɣer Meḥbubati, yeffeɣ-d ɣer L'Oasis, anda yessekles Ur ttru, mi ara d-yuɣal. Ma yella deg useggas 1974, yella d inebgi deg yiwet n tedwilt n tilivizyu n Lezzayer, yettqeddim Amina Belwezdad, anda i yecna yiwet gar tezlatin-is mucaɛen di tallit-nni, Tella temkant deg wul-iw. Deg useggas 1976, Ǧamal Ɛellam ad iruḥ ad iseǧǧel tikkelt tis snat i uḍebsi ameqqran, 33 tours, umi isemma Rǧut. Deg useggas 1978, yunag ɣer Fransa, anda i yezdeɣ di Paris. Di tallit-nni, yessekles tlata n yiḍebsiyen, deg useggas 1978, Tirga n waḍu, Si Sliman 1981, Salimu 1985. Ma yella deg useggas 1986, yuɣal-d almi d tamurt anda iɛeṭṭel ara, yessekles daɣen aḍebsi nniḍen deg useggas 1996, mu isemma Ccna n tliwa. Ma yella deg useggas 2001, yessekles aḍebsi-ines Guraya. Ma yella aḍebsi-ines aneggaru, yessekles-it deg useggas 2008, Ilewlawen Lmalaykat. Gar tezlatin i yettwassen deg umecwar-is n tẓuri, nezmer ad d-nebder Arrac, A wi yufan, Argu, Ay aqcic, Dadda. Ma d nekni i wass-a, nefren-awen-d yiwet gar tezlatin-is yettwassnen deg umecwar n tẓuri-ines, Tella temkant deg wul-iw. Ɛsekra. Igeɣri nefs-imi wexxam, ɣef lmuman i yesɛan aṭas. Ibran i tira di ḥewwas. Tella. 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 Temkant deg wul-iw. Akka ihi ay imdukkal, ssarameɣ tesɛeddam lewqat igerrzen akked wat Weɣlis i d-yerzan ɣur-neɣ s lferḥ, dima lferḥ ameqqran i nettmagar idis-agi n tmurt-nneɣ. U ssarameɣ daɣen llan wiyaḍ, tessneḍ aṭas icennayen. Aṭas i. Nekk greɣ tiɣri i yakk icennayen-nneɣ, merḥba yes-sen. Ad d-nawi ussan-agi d-iteddun yiwen qqaren-as Ɛmiruc Nurdin, deg idis-nni n At Wertiran. Icennu mliḥ, mliḥ. Dɣa tiɣri i Wat Wertiran, At Genzat, At, ini-d akk timdinin, At Yeɛla, daɣen dinna irkelli. Merḥba yes-wen ar Berber Télévision, melmi wen-yehwa. Leɛna-k, samaḥ ad d-rnuɣ lḥaǧa kan. Yiwet kan. Temmut iḍelli la doyenne du village. Qqaren-as Nna Ṭawes At Yusef, ad tt-yerḥem Rebbi. Profite de l'occasion pour présenter mes condoléances à la famille Abdelhadi, akked wid i tt-iqerben, akked taddart, ad tt-yerḥem Rebbi, brave femme. Tanemmirt. Tanemmirt a Rabaḥ. Merci, mon ami. Nessaram ad d-tuɣaleḍ tikkelt nniḍen daɣen s umaynut. Xdem les clips, xdem les clips. Xdem les clips, acu tettraǧuḍ? Tizlatin lhant, Michael Jackson, maca Michael Jackson, audiovisuel, audiovisuel i ileḥḥun tura, maɛlic, je suis pour l'idée. L'audiovisuel i ileḥḥun. Ça marche pas. Akka, les clips. Espérons. Serwu-d les clips di YouTube. Inchallah, ay ameddakel. Ur ceggeɛeɣ-t-id ar Berber TV. Adda Belɛid. Akka. Adda Belɛid. Tanemmirt a gma, tanemmirt a Rabaḥ. Tanemmirt. Ad tcebbeḥ, ad k-icebbeḥ Rebbi ula d kečč. Tanemmirt. Voilà, ad k-icebbeḥ Rebbi ddunit d laxert, ar timlilit inchallah, ar timlilit inchallah, afus deg ufus, ad nekkes zznad i wumi nḥus. Akka, tanemmirt ay imdukkal, ssarameɣ teqqimem deg waṭas yid-wen, ad nemlil di tegnatin nniḍen, lakk d inebgawen nniḍen. Tanemmirt i Fuad At Crif i d-isuffɣen tadwilt n Gar Yizlan. Ar tufat.